Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu den wroko di psa de, Granlanti sidon na tafra nanga wan bondru fu business orga fu luku fa fu seti sani fu tyari wi kondre kon na fesi. Den taki fu fa moni mu tan ini a kondre, taki abra fa a pasi fu IMF e waka, nanga fa fu seti prangrontori a tapu wan strukturu fasi. Cyanide na wan hebi takru vergif di sma e kobroiki te den go suku gowtu. A kobroiki a tapu wan dondon no frantwortu fasi fu a sani disi na wan sani di un mu prakseri bun fu en, èn a e gi spa ede nanga broko ede. A sani disi kan de wan dangra gi wi milieu, a cyanide, ma owktu wan dangra gi gosontu afersi tori. Ministri Dasai taki a sabi o dangra a sani disi de mu kon moro hei na iniwan sma dya na ini Sranan. 182 sma di e wroko na a ministeria fu surdati afersi kisi lenti, medari nanga omen tra sani fu di den wroko yari langa gi a orga disi kba. Ministri Krishna Mathura taki den wan di kisi lenti den kan luku go na baka èn taki ai, mi seti wan bun tranga fundasi gi a orga disi. A switi pisi tori disi ben teki presi a tapu a ministeria fu surdati afersi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.